Tuni pen Kakuaisi Flu Shot Clinic FGA Tulsa biakinn ah kinei in maw. Tu laitak pen hih tengah mi a kisut ziahziah laitak. Tuni pen bel hi leh nai 1 pan nai 3 kikal tan kici hi inah. Dena bel mi sau peuhmah maw. Tuni bang hi leh 200, 300 kim bang pha inteh, tam peuhmah inah. Tua Flu Shot Clinic neih sung laitaka pen hi leh huhna tuamtuam, vendors, organization kipawlna tuamtuam 18 hong pai maw. Gentehna hi leh Tulsa Library te truck nih bang hong pai inah, tua ciang khat pen bang hi leh naupang kum 5 nuaisiah a mawkna a diapers ahi zong, formula cih dan, wipes cih dante a mawkna pia ngiat maw. Tua ciang OU pana hi leh naupang siavuan ngiat thum le li bang hong pai inah, laibute, naupang laibute a mawkna piakhia cih dan. Tua dan a tuamtuam Sooner Care ahi zong, kipawlna tuamtuamte maw, tua dante hong pai inah, mi tampi in zong nuamsa, tua ciang amau tua hong pai bek hi lo inah, huhna tuamtuam pia inah, a mawkna zong free a tuamtuam pia hi ciang maw, mi nuamsa mahmah inah, mi na hamphatpih lawh nading, tua ka lunggulh ngetna uh hi. Inah i a contact pen bel ken bel Tulsa Health Department te contact inah, tua pan Tulsa Health Department te na i hih dan a organization kipawlna tuamtuam teng hopihsak maw. Tua sung pana hih dan a piankhiat theih nadinga, U Sanpite ahi zong, nurse te bang hi leh Sanhuai Nuampi cih dan, hiah Khup ahi zong a tuamtuam, volunteers bang hi leh 30 val bang maw. Pha inah tua kipawlna tuamtuamte i a tutna gei ah ei pau mahmah tawh, nu le pate na a theih ngiat nadinga, volunteer te a huhte dingsak ngiat in, mi tampi in sepkhopna maw, mi 30, 40 bang pha inteh, sepkhopna tua hang tua dan hi. Pasian hehpihna tawh maw, Pasian inah Tulsa zong thupha hong pia mahmah ta inah, Tulsa Health Department te a bang hi leh tua Kakuaisi hong pia nih tegel pen ei mi hi sitset maw. Tua hi cianga amau zong experience mahmah inah, a kisunsate bang hi leh amau na sa vet lo e. In Pasian hehpihna tawh ei mi vive hi. Kei ka sepna lian pen hi leh Tulsa Saint Francis Hospital a kicihna maw, main campus, 61st Yale a pen a tua tengah sem hi. Tutung pen hi leh nih veina maw, nungkum a bel Flu Shot Clinic hih teng mah kihi inah, tukum pen nih veina. Ahi zonga pen i hih dan vendors te pen tam lo maw, nung last minute pian a kei cianga tutung pen hi leh, kipawlna tuamtuam tam kizawn zo zaw maw. In tua nih veina hi inah, ka lungsim deihna taktak lian hi leh pen bel ei mite pen, taksa lam mahmah zong lungsim pumpi kha cidam ding thupi lua hi cianga, taksa lam mahmah zong, ei mite a cidam ngiat nading maw. In tua lungsim deihna bulpi hi inah, tua bek tham lo a hih dan a vendors te i sapna pen hi leh huhna tampi tak a mawkna a kipiakhia om, ahi hanga en eima mi sunga hi zong i theih loh tam mahmah lai ahi cianga, tua huhna ngah dinga i ngah theih dingte pen en mangngilh kha lo thei lo a i om ding pen deih lo maw. Tua hi cianga huhna tampipi i ngah theihte i ngah theih nading tua zong deihsakna tawh a kibawl ngiat hi. Mailam ah bel, ei mi khempeuh sungah bawl nuam maw, pawlpi tuamtuam ahi zong, Zomi kipawlnate ahi zong maw, in a lem zawzaw ci lo dia, mailam ah a zai zaw, a tang zai zaw a sem nuam. Tua bel lunggulh mahmah ing. Tua dan lian bel maw gen, gelsa lian bel om nai lo, ahi hang bel lunggulhna bel a tuamtuam bel i, ei mite hamphat nading nam tuamtuam bel kankan lai maw. Ahi hang gelsa lian bel om nai kei ei. Lungdam mahmah ing, nong pia. Lungdam ei le, en mimal khat kim tungah zong lungdam.